IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Papartakenna ti Department of Public Works and Highways wenno Dpwh ti panakapataray dagiti dua a diversion channels iti Batac City ken Paoay. Tapno mapabasit ti panaglayos kadagiti lugar akadawyan ang maapektaran iti napigsa at tudo. Sigun iti Dpwh ti proyekto ket paset ti Flood Control Master Plan ang mangiturong iti sobra danom manipod ti Kiawit River sakbay at tumanon iti sentro dagiti dua nga ili. Iti Batac City mapatakder iti 3 kilometro a diversion channel ang mangiturong iti layos a direkta iti baybay. Bayat a kapadamet a proyekto ti may patungpal iti Paoay. Impakaammo met ti ahensya ti inisyatibo ket amang pabileg iti panaglaylayos iti danom imbes at ti panagdasal iti flood control structures laeng ti pagtalgedan. Malaksit kadagiti diversion channels intuloy met ti Dpwh ti regular a dredging ken desilting kadagiti karayan ken daduma a dalan ti danom. Kastamet ti panakatrimaan dagiti nadadael a flood control structures ken revetments. Manamnama amalpas kadagiti kang runaan nga addang sakbay ti sumaruno a panawen ti tudo tapno mas mapabileg tapan nakasalaknib dagiti komunidad talon ken infrastruktura iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.